Assalawma áleykum, áziz doslar, mine kórip turǵanıńızday PUBG oyınında oynayjaqpız. Aldın ala bir zat aytıp óteyin. Bul oyındı birinshi márte me, ekinshi márte me oynawım. Jaqsı oynap bilmeymen, sonlıqtan qattı strogo bahalamaysız degen úmittemiz. Nu, biz baslayıq, onda kettik. Kóp kútpeytin shıǵarmız endi. Oho. Ya, túsip ketti me? Ne aldım bilmeymen. Qorqıtpasa óytip. Qay jerde? O, artında. Tut, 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 tut. Nókis FM radiosı isley me eken bul jerde? Kim biledi? Toqta, toqta. Ne xabarım kerek eken ǵoy, keshiresiz. Júregimde atısıp atır ana jaqta. Biraq maǵan hesh joq, qızıq emes. Mına jaqta birew bar. Házirshe ol maǵan qızıq emes. Maǵan qızıǵı jaqın jerde ne bar ma eken, ey? Mına jaqta kútip alıwım kerek ta olardı. Keshiresiz. Bul jerde qala bar, ya. Что? Hesh.